Tau ib ntus los no, kuv tus niam tsev uas ib txwm ua zoo rau kuv lub neej, hnub no nws tau hloov mus ua tus neeg phem. Tus niam tsev uas nws ib txwm muaj lub ntsej muag luag ntxhi, hnub no nws tau hloov ua ib tug neeg ntsej muag dub txig. Kuv tus niam tsev uas ib txwm kheev luag thiab kheev tham, hnub no nws los nyob ib leeg ntsiag to. Wb lam sau los ua ib cuab ib yig, wb lub siab nyob tsaus ntuj nti, twb tsis muaj leej twg paub txog wb lub neej wb tej teeb meem. Muaj ntau ntau yam nkag los rau hauv wb lub neej. Qee zaug kuv twb paub tsis tau hais tias kuv yog tus txhaum los yog kuv tus poj niam yog tus txhaum. Wb lub neej nyob tsaus ntuj nti, koj hais lus kuv tsis teb, kuv hais lus koj tsis yuav. Tam sim no ntawm wb lub neej zoo yam li lub khob los yog tej tais diav twb tawg lawm, txawm yuav muab txuas los yeej tsis rov qab los zoo li qub. Yav tag los kuv mus hauj lwm, kuv tos tsis taus txog caij los tsev, tiam sis hnub no txog caij los tsev, kuv tsis xav rov los tsev. Tus neeg uas kuv ib txwm ntsia nws lub ntsej muag luag ntxhi tsis dhuav, hnub no ua rau kuv tsis xav pom nws. Lub neej tag kis twb tsis paub hais tias yuav zoo los yuav phem, txhua yam tsuas yog tiv kom dhau hnub no mus. Cia tag kis muab tso rau lub neej pem suab ua tus txiav txim. Koj muaj koj ib txoj kev nyuaj siab, kuv muaj kuv ib txoj kev tu siab. Koj hais kuv tsis mloog, kuv hais koj tsis yuav. Thaum rov los txog hauv lub vaj lub tsev, ua rau kuv lub neej tsaus ntuj nti, vim tau los pom ib tug neeg uas ua lub ntsej muag dub txig rau kuv tas li. Kuv tsis paub hais tias peb tib neeg sib sau los ua neej los koom ib cuab ib yig los nyob ua ke, txhua yam yog ua txhawm rau tus dab tsi. Sij hawm nyob ua ke, koj twb hnov tau hais tias twb tsis muaj kev sov siab npaum li sij hawm uas nyias nyob nyias. Ib sij huam wb lub neej yav tag los cas yuav hloov los mus deb ua luaj li no. Tus neeg uas ib txwm luag ntxhi nyob rawv ntawm kuv ib sab, hnub no dhau mus ua ib tug neeg uas dub txig, kuv hais lus nws twb tsis xav teb. Yog thaum koj tsis hais ces zoo, yog koj hais ces yeej yuav muaj kev sib cav sib ceg. Wb lub neej lam nyob ua ke xwb, twb tsis hnov txog txoj kev kaj siab zoo siab hais tias nws zoo li cas. Thaum kuv tawm rooj plaws mus sab nraud, tso nkauj nrov nrov ua rau kuv muaj kev kaj siab lawm ntau. Txawm nws yuav yog ib lub sij hawm me me rau kuv xwb los yeej ua rau kuv hnov qab txoj kev nyuaj siab mus lawm ntau. Muab xav los wb lub neej tseem tshuav ntev ntev uas wb twb tsis tau mus txog, zoo yam li txoj kev wb nyuam qhuav pib taug xwb, wb twb tsis tau paub hais tias nws yuav mus xaus rau qhov twg. Thaum kuv rov los txog tsev, ua rau kuv lub siab ntxhov li nyo, xav ncaws rooj ncaws tog vim los pom lub neej tsaus ntuj nti, rov los pom ib tug neeg uas nws tau ua lub ntsej muag dub txig rau kuv tas li. Kuv lub computer thiab kuv lub xov tooj yog kuv txoj kev kaj siab, vim yog kuv muaj ib tug hluas nkauj ntxim ntxim hlub Luag ntxhi tau kuv txhua txhua hnub, txhua lub sij hawm uas kuv muaj kev tu siab, muaj kev nyuaj siab, kuv nyob tau los twb yog vim muaj nws los lub qab zib txhawb dag txhawb zog thiaj li ua rau kuv luag tau qee lub sij hawm. Nyob rau hnub ntawd kuv nco tau hais tias nws yog zaum kawg uas kuv tus poj niam wb tau muaj lus sib cav sib ceg, vim yog nws paub lawm hais tias kuv nyiag tham tau ib tug hluas nkauj uas kuv niaj hnub hu nrog tham thiab sau ntawv tas li. Kuv tsis paub hais tias nws tu siab npaum li cas. Kuv tsuas pom tau hais tias tsuas yog kuv muaj kev kaj siab xwb. Ua cas hnub no kuv los txog tsev, lub vaj lub tsev nyob qha ntshig, tsis pom txog ib yam dab tsi. Tsis pom kuv tus poj niam uas lub ntsej muag dub txig nyob rau qhov twg. Kuv saib ntawm lub chaw pw, kuv saib ntawm wb lub tub khaub ncaws, saib kuv poj niam cov khaub ncaws, ua cas tsis pom ib ce li lawm, tsuas pom kuv cov nrog rau kuv cov khoom siv me ntsis. Pom dej dag lawm siab thiaj nqig. Hnub no kuv lub neej nyob tsaus ntuj nti. Nws yog ib lo lus uas tej laus ib txwm piav ib tiam dhau ib tiam, ib txheej dhau ib txheej. Sij hawm kuv tsis muaj koj, tsis muaj tus neeg uas lub ntsej muag dub txig, tsis muaj tus neeg uas hais lus ncha ncha rau kuv, tsis muaj tus neeg uas thaum kuv los hauj lwm los es los sawv dub txig ntsia kuv. Hnub no kuv mam paub hais tias nws tsaus kuv ntuj npaum li cas. Hnub uas kuv tseem muaj koj, txawm ib pluag qab qab kuv tsis tau nrog luag noj, los kuv twb tsis tau noj kua txob li hnub no. Hnub no kuv tu siab kuv chim siab tshaj plaws. Kuv paub lawm hais tias yav tag los kuv ua txhua yam yuam kev, kuv ua tsis zoo rau koj, kuv coj tsis ncaj rau koj. Kuv ntsia tsis pom koj txoj kev ua zoo, kuv ntsia tsis pom koj txoj kev hlub, kuv ntsia tsis pom koj tus txiaj ntsig. Kuv saib wb lub neej zoo li ua si, vim kuv xav hais tias lwm tus yuav zoo tshaj koj, kuv xav hais tias lwm tus yuav pab tau kuv ntau tshaj koj, thiab lwm tus yuav yog kuv lub neej lawm yav tom ntej. Kuv tsis paub hais tias kev mob siab zoo li cas, kuv tsis paub hais tias kev tu siab zoo li cas. Kuv ua koj tu siab pes tsawg zaus los kuv twb tsis paub. Kuv tsuas xav hais tias ua ib tug poj niam yuav tsum ua lub siab loj loj. Txiv neej txhua tus yeej txawj tham hluas nkauj, txiv neej txhua tus yeej nyiam ua si. Tiam sis hnub no qhov kuv xav ntawd, nws tsis yog, nws yuam kev deb heev. Kuv paub tias chim koj siab mob koj siab. Ntau ntau zaus qhov kuv los hauj lwm lig los twb vim yog kuv nrog kuv tus hluas nkauj tham, kuv nrog kuv tus hluas nkauj mus ua si. Vim yog kuv xav hais tias kuv muaj kev kaj siab tshaj qhov kuv los tsev es los pom ib tug poj niam lub ntsej muag dub txig, ib tug poj niam uas nyob chim chim tom tsev. Kuv hais lus nws twb tsis xav teb, kuv ua dab tsi los nws twb tsis xav nrog kuv ua. Koj niam, kuv thov txim os, kuv thov txim tiag tiag. Ib txwm hauv wb lub neej txij thaum wb sib paub los txog ncua hnub wb sib yuav, kuv paub lawm hais tias Qhov kuv ua zoo rau koj twb tsis ntau npaum qhov kuv ua phem rau koj. 100 hnub, hnub uas kuv hlub koj, yog muab hais los ntshe twb muaj tsis nto 30 hnub. Kuv thov txim, kuv xav hais rau koj hnov hais tias kuv thov txim. Kuv xav los thov txim koj, kuv xav los hais rau koj ib zaug ntxiv hais tias kuv thov txim. Yav tag los kuv xav yuam kev, qhov uas kuv xav hais tias kuv tus hluas nkauj thiaj li yog kuv lub neej. Hnub no kuv mam paub hais tias koj thiaj yog kuv lub neej. Koj niam, koj nyob qhov twg? Yog hais tias lub ntuj lam tig tau rov qab, kuv yuav tsis ua li no rau koj ib zaug. Kuv yuav hlub koj tshaj li qhov kuv hlub tau, kuv yuav hlub koj tshaj kuv txoj sia. Koj puas paub hais tias hnub no kuv nyob tsaus ntuj nti, kuv ua lub neej tsis muaj koj, kuv thiaj txawj kho siab thiab txawj tu siab. Lub neej tsaus ntuj caum cuag kuv lawm os koj niam. Thov koj zam txim rau kuv. Lub neej nag hmo kuv paub lawm hais tias kuv yuam kev rau koj ntau tshaj plaws. Yeej tsis muaj ib tug neeg yuav los zam txim tau rau tus neeg zoo li kuv. Koj niam, koj puas paub hais tias hnub no kuv mam li xav tau hais tias yog vim li cas koj thiaj tsim luag, koj thiaj dub txig. Kuv hais ib los koj teb ib los, txhua zaus kuv los hauj lwm los koj tsis xav hais lus rau kuv, koj tsis xav ntsia kuv, koj tsis xav ua ib pluag mov tos kuv li yav tag los. Vim yog koj tsis chim siab rau kuv, vim yog koj tsis muaj lub siab yuav nrog kuv ua neej, vim yog kuv tsis zoo, vim yog kuv coj tsis ncaj rau koj, vim yog koj paub hais tias kuv hloov siab mus hlub lwm tus lawm. Koj niam, kuv thov txim os. Twb yog kuv tsis nco qab xav txog ntawm koj tus kheej, tsis nco qab xav txog ntawm koj lub siab. Muaj ntau ntau zaus koj los hais lus zoo rau kuv, muaj ntau ntau zaus koj los hlub kuv, koj los muab dej muab txiv muab txhua yam kuv noj los kuv twb ntsia tsis pom. Kuv tsuas xav hais tias kuv tsis xav kom koj los cuam tshuam kuv lub neej ntau tshaj no. Tej zaum koj twb tu tu siab rau kuv los lawm ntev ntev. Kuv thov txim qhov kuv ua tsis zoo rau koj, koj niam. Sim neej no kuv tu siab tshaj plaws. Tiam sis koj niam, hnub no kuv paub hais tias tus uas tu siab tshaj kuv nws tseem yog koj. Hnub no kuv thov txim os koj niam. Kuv thov txim tiag tiag, wb lub neej yav tag los, vim yog kuv tuav tsis zoo, kuv ua tsis ncaj. Wb lub neej zoo yam lub khob, koj yog tus cev rau kuv, tab sis kuv yog tus uas muab nws ua poob tawg. Txawm koj yuav txuas npaum li cas los kuv tsis ntsia, kuv tsis khuv xim, wb lub neej thiaj mus tsis kawg. Koj niam, koj puas paub hais tias kuv lub neej tam sim no tsaus ntuj nti? Txij hnub uas kuv tsis muaj koj, kuv tus hluas nkauj los nws tsis hlub kuv, nws tsuas lam dag kuv xwb. Hnub no kuv nco txog koj ces nws twb lig lig rau kuv lawm os. Koj niam, koj puas paub lo lus kawg uas kuv xav hais rau koj tshaj plaws tam sim no yog lo lus hais tias kuv thov txim os koj niam.